Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ. Ахабарквала йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Щарда мцӏуата Гвым кыт айъазарта апахьла баргвыра бзидздза гылан. Ауат йрылапхьадзан ачымазагӏвква арайон йызларгуш амашинаква рнамхъара, аква рчӏаджьра, датшагьи. Арат абаргвыраква йрылырдзгӏарала Къарча-Чкӏвын район айъазагӏв хъада йуысква зырцауа Джатоев Ислам дшырцхърыгӏуш йгӏайыргвыгъатӏ, йаргьи дукӏ йнамихуата йажва йырхъйахтӏ. Хӏтелерадиокомпания нхагӏвчва айъазарта лдзагӏарата йамаз ауысква Къарча-Чкӏвын район айъазагӏв хъада йуысква зырцауа Джатоев Ислам йанизынадырдза, ауат рырмачӏра дащтата зымгӏва йрапхъазла дгӏалагатӏ, ачымазагӏвтара амашина гӏарайттӏ. Машину нам выдали, как обещали, 2 недели назад мы её получили. Амашина хӏшаздыргвыгъаз апшта гӏвымчыбжьыкӏ рапхъала йгӏахӏыртхтӏ. Амашина аквпшырала йгьгвымхам, йынхитӏ, хӏаланыкъвитӏ. Архъьарата баргвыраквала ужвы аквапсахра хӏазпшитӏ. Анхараква март мыз йалагарныс хӏдыргвыгъатӏ. Главному врачу Джатоеву Исламу Магомедовичу. Айъазарта йгӏарыртыз амашина гьшӏыцдзам. Ауи асквш 2015 йгӏацӏырщттӏ. Цысквша руацӏала 10-та акъала апны йынхатӏ. Ауаса амашина шӏыцдзамызтынгьи ачымазагӏвтара анхагӏвчва ауи йайгвыргъьитӏ, йауа ухӏварыквын апхъала йрымаз гьамудзахуазтӏ. Сквшквакӏ араъа машинанкъвцагӏвыта йынхауа Нагай Руслан хьпшра тӏакӏв зирадзахаз ачымазагӏвква зланкъвыргауа амашина хӏызту азаманла гӏальаматта йынхитӏ. Амашина состояние йбзидздзапӏ йгьухӏвушым, квтата йакӏитӏ. Тӏакӏвгьи щта амашина уахьпшра атахъыпӏ, хӏгӏаздыргвыгъитӏ шӏыц йгӏахӏыртуашзапӏ зныкӏ. Тшытгьи уахьпшитӏ, тшытгьи азухитӏ. Амашина гьшӏыцым. Бзита йныкъваз машинапӏ, гӏазабгьи абатӏ, ну, хӏнапӏы тӏакӏв йгӏацӏахӏкӏитӏта ауаса хӏаланыкъвитӏ. Абаргвыракӏ щтахьла йгӏанхатӏ. Ужвы айъазарта нхагӏвчви акыт абзазагӏвчви аква рчӏаджьрала анхараква рджвыквцӏара йазпшитӏ. Аджьбакь Анжела, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз ашвахьа сквш 90 дырталтӏ атыл анхагӏвы, Псыжв кыт абзазагӏв Шинкӏауа Араби Хӏаджьмырза йпа. Ари гӏаншара пшдзала Араби Хӏаджьмырза йпа дйайхӏвахӏвтӏ Россия президент Путин Владимир йхӏвахӏвра сальамшвъи асогӏакви йыквнайыргатӏ Абаза муниципал район администрация ахъада Кӏвыждза Руслан. Хъвыжв ду ййыз, йалачпу бзазара мгӏва гӏамыздаз, ауи апынгьи абзирагьи ачвгьагьи кьазула йгӏаздысылуаз, зылахь псахра адрадзуз Араби йхъмашлара апны гӏаншара щарда гыларта багъьа ркӏытӏ. Жвагӏвыкӏ рчӏва са сицӏбатӏ. Хӏан жвагӏвыкӏ дгӏалритӏ. Псыжв дауапӏ, Абитӏова. Са сицӏбадзан, йахьцарагьи срыцрыгун. Сабещва саба йбайакван. Паровой машина рыман, молотилка рыман, тачанка рыман. Линейка сища рыцхӏайсра далан, линейка шӏыцгьи йзырчпитӏ, кузнецын сабещваква, плотникын. Кузнечный цех хӏыман, кузнечный плотнический цех квадиква. Ауи дахьтагылаз атдзы ауаса саманква йквын. Йызтӏван ауаъа йтагылан йызегьи. Айсра аналага линейка анамыцаква хӏабарца заставить къарцӏан йцӏархӏван, йаквтӏан, тшква йыцӏархӏван йцитӏ. Отрадному озеру йнадзан йкӏарщхтӏ. Хъарыргума. Ауи ан 11-12-ква сыртан. Йызегьи здырхитӏ. Джьабан йырбоз 47-й год голодовкан. Джьаба рбитӏ, ауагӏа рыцхӏаква щардагӏвгьи пситӏ. Ахӏаба рыцхӏа ахъвтырква знакомаква йщардан. Дцон щапӏыла, хъвылпазан акӏ хӏзгӏайгуан, йа нартыхв, йа кӏартӏаф. Йыхвд йыквын йа дгӏайгвщун. 12 часов ночи, час ночи щапӏылан ауигьи. Ауаса хӏйгӏазетӏ, хӏгьйымырпситӏ. Уадыргӏвана апхын Аученикква ачвахырта хӏва хӏыргон щта. Ауи тӏапӏанта хӏара хӏбжьара тшымланыкъва хӏва дзыкӏ гӏайитӏ. Хӏыргон щта, шалашква дыргылуан щта. Уахъгьи тшынгьи уахӏаква ачва хӏарпшуагьи йхъахӏха. Шинкӏауа Араби арахв райъазара амадзаква здыруаз, ауи збзазара йауыс хъадахаз дгӏвычӏвгӏвыспӏ. После 7 лет ветеринарной школы Георгиевск ращчитӏ. Год сапхьан, 54-й год, сынхауа салагитӏ. Ауи ацӏыхъвала Армавирский техникум салгитӏ. Ауаъа сыцӏцӏхын Ставропольскӏа салгахтӏ. Арахвква анчмазауа харакӏ йрыхьыз здыран щта, лечить йкъасцӏун. Агӏвычӏвгӏвыс йызцӏгӏауа щта йыхь ауи йхӏвун. Арахв уанахӏвуи? Йуанахӏвуам. Уари ауырдырра атахъыпӏ. Агвы акӏалази йахьазри аркъан скӏны аса абасыртакӏ йбазгон щта, ауи йыздыран агвы акӏшалу. Жвынтахъа пшдза йту Шинкӏауа Араби уахьчӏвала йгӏариква ргӏариквала дкӏвыршата дбзазитӏ. Аллахӏ щардала дхӏрымазла. Ари адуней йгвы нчвагӏауата, йправнукква, йправнучкаква рыхайыр йырбауата ауи тӏакӏв хӏтахъыпӏ дхӏымата щардала. Згӏвадара гӏайитӏ, згӏвадара йапхъу гьаъам, йщапӏы дыквгылата йгвы йалахӏвуш акӏвымкӏва Аллахӏ йалумырдзан. Йалачпу бзазара мгӏва гӏамыздаз хӏахӏба пшдза Шинкӏауа Араби Хӏаджьмырза йпа йысквш 90-ла хӏйайхӏвахӏвитӏ. Йызгӏвадара багъьазтӏ, йгӏариква йыргӏариху рбзибарала дкӏвыршазтӏ. Хуна Фатима, Харченко Руслан, Къарча-Черкес ахабарква. Март 5 «Алашара» адкӏылара апны анабачва рклуб асеминар йгӏвбахауа хъвы акӏвшатӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны. Атацачваква йырдырра атахъу ацӏаскви ахабзакви рзынархата «Алашара» адкӏылара йакӏвшаз асеминар лырцун ари адкӏылара аэксперт, Псыжв кыт апхӏвысква рсовет аунашвачпагӏв Ачбокъва Зурида. Уахьчӏва хӏайззара йгӏайззаз ахӏвсса шӏачкӏвынква йыртахъыпӏ йырдырырныс хӏцӏасква, аунагӏва злащаквгылу ацӏасква, адаб-намыс йынкъвугара шатахъу. Ауи зымгӏва уахьчӏва абараъа хӏалачважвитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи атаца шӏыц аунагӏва даннашылрагӏан дшылчпуш, йылдырра атахъкву, ауат зымгӏва ари айззара апны абараса йагвынхӏыргӏвата хӏалачважвитӏ. Рыцӏа бзита йгӏаргвынгӏвныс, йрыларкӏныс ахъазла ацӏасква зымгӏва тдзы хӏчпатӏ, атдзы кырбыджь пхьадза цӏаскӏ йгӏаквчважвумцара ари йшыжвбауа апшта атдзы аквхӏцӏатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ари акӏьанджьквала дасу дахьъагылуаш, гылартата йыму айцӏба, ахӏба дахьъагылра атахъу, зджьара йаннашылрагӏан ахӏба дрыцта, ахӏба йапхъахауата дагӏвыщтра шатахъу, ахӏба йчӏварта учӏвара шамуаш, айцӏба йара дъачӏвуш шидыруаш апшта. Ауи акӏвымкӏвагьи ага зджьара йцитӏ ари хӏшӏаква, йъанызлакӏгьи ари хӏцӏас пшдзаква гӏадырбаныс ахӏба дгӏашылырквын, йанакӏвызлакӏгьи хӏгӏагылитӏ, ауатква йхӏырдзрагьи атахъым. Абаза уагӏа цӏас пшдза хӏымапӏ, ауи нахӏырдзара атахъыпӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ ари апш айззараква акӏвзыршауа «Алашара» йынхауа. Ари йапшу алачӏвараква рпны аунагӏвара, асабиква рыгӏзара-бжьарара, рыпхьара йапщылу азцӏгӏараква ауатыкв йгӏатарцӏитӏ. Ауат йырзынарху йапшым азцӏгӏараква йрылачважвитӏ. Уагӏахъа щарда тшгӏазыркӏкӏытӏ, ахӏвссаква йырдырныс ртахъыпӏ, ауи швабыжта хӏайгвыргъьитӏ. Ари апшу айззараква мчыбжьи гӏадзапхьадза йакӏвшуштӏ. Йапхъахауата хӏанаъаз агӏан апсихолог дгӏарачважвун, швабыж йджьащахъвата йгӏамдырквуз азцӏгӏараква гӏащтӏылхуамцаракӏ, ачӏвыйа лдырра атахъу атаца унагӏва даннашылра, ауи цӏолата уазхъвыцырквын, дызлагӏалагаз, йгьхъашвцӏушым, астатистика алыцӏхра, ауи уазхъвыцра атахъыпӏ. Унагӏва унашылныс ауи швабыжта уазхъвыцта убзазарныс, ауи йацрахӏву зымгӏва унаурдзаныс ахъазла, уахьчӏва аквтан шкӏвокӏва хъауцӏата, фата ухъата, ахъвмарра кӏвдыршата, ауаса гьакӏвым йызлалгауа. Бзазара пшдза гӏаджвыквылитӏ, асабиква гӏауыцӏагылуаштӏ, асабиква ргъзара, ауат зымгӏва атгӏачва, зазыъаща, ауи зымгӏва апсихолог дгӏарачважватӏ, швабыж йджьащахъвата йакӏвшатӏ. Уахьчӏва хӏайззара йшсхӏваз апш йцитӏ, ауи акӏвымкӏвагьи асаби йбжьаща йазырбжьуштӏ, йапшым айъазагӏвчва гӏардуаштӏ асаби йыдынхалуа, ауи акӏвымкӏвагьи арыпхьагӏв асаби йыдынхалуа, йаъапӏ йсаби тӏакӏв дымкӏчӏвыта, йа щарда дымчважвауата, ауат зымгӏва йатахъу шнадырдзуш апшта аныла-арыла йгӏатырдумца зыхьыз згакваз ауагӏаква, зъачӏвагӏа бзита йыздырквауа, ауи уысквала ауат гӏазырдумцаракӏ мчыбжь йгӏабдзапхьадза йакӏвшуштӏ. Згвы йгӏащтӏнахуа, згвы йту саздзыргӏвыпӏ зхӏвауа зымгӏвагьи швгӏайзза швхӏарайгвитӏ. Хуна Фатима, Харченко Руслан, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшвква шаъазлуш швапшы. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала стӏакӏв гӏасуаштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхара 3 градускӏла йбгъалуаштӏ, ацӏх 7 градускӏла. Апшаласра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара 4 градускӏла йбгъалуаштӏ, ацӏх 10 градускӏла, апша аласра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны ахӏауа апхара тшынла 4 градускӏла йбгъалуаштӏ, ацӏх 3 градускӏла, апша аласра секундкӏ ауацӏала 5 метракӏ йнадзуштӏ. Весна будет чудесной с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Весна будет чудесной с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Дарите эмоции. 585 золотой. Долгожданное открытие Кисловодского цирка с 13 марта. Московский цирк Никулина представляет грандиозное цирковое шоу династии Багдасаровых «Планета 13». Садово-огородный центр «Сембат» предлагает всё для весенней посадки: семена, удобрения, укрывной материал, средства для весенней обработки сада. Ждём вас по адресу: Черкесск, Балахонова, 70. Телефон: 21 70 71. Биберленд. Миру сыр. Продаётся участок 15 соток в селе Первомайское, улица Молодёжная, 58. Цена договорная. Телефон: 8 938 034 85 23. Требуется специалист по работе в сфере коммуникаций на государственную службу. Если вы коммуникабельный, образованный, легко обучаемый и с широким кругозором, ждём ваше резюме. Справочная информация в режиме будних дней с 9 до 18 часов по номеру 8 878 2 26 15 95. Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмюне ана тилин иги билген, кескин, ариу сёлешген, журналистда бериулени бардырыучу керекдиле. Ишге кирирге излегенлеге бизни телефонубуз. Уважаемые налогоплательщики! Информируем вас о проведении Федеральной налоговой службой отраслевого проекта «Общественное питание» с целью выведения сферы общепита из тени. В рамках проекта налоговые органы Карачаево-Черкесии с января 2021 года проводят мероприятия по выявлению налогоплательщиков сферы услуг общественного питания, нарушающих требования законодательства Российской Федерации о применении контрольно-кассовой техники. Проверки проводятся методом риск-ориентированного подхода по итогам мониторинга объективности отражаемых результатов финансово-хозяйственной деятельности сферы общепита и только в отношении недобросовестных налогоплательщиков, не фиксирующих выручку через контрольно-кассовую технику в полном объеме. Подробнее о критериях отбора налогоплательщиков для проверок и правилах применения контрольно-кассовой техники на сайте Федеральной налоговой службы России www.налог.ру. Гвым кыт апны йбзийу йпсапу ауыс дырхъйитӏ. Акыт ауацӏала сквш щарда зхъыцӏу амаджькыт гӏаршӏыцхрала арчӏаджьра нхараква джьгарта йакӏвдыршитӏ. Гвымлокт алагъьла дара бзазагӏвчва Трамкт хӏва йызпхьауа йаныргӏалу амаджькыт арчӏаджьра нхараква цӏыпх йджвыквырцӏатӏ. Йагӏвсыз апхын акыт абзазагӏвчва рмурадла ауыхвара акв рпсахтӏ. Уадыргӏвана ачкӏвынчва псайспамцара амаджькыт йагхуз алдзгӏараква ррыдзра йащтата ахъышвква, ашвква шӏыцла дыргылтӏ. Абдазгӏахвра йазалхта йаъаз апещ рыцӏагьи йаладырхӏатӏ. Амаджькыт кыт уыста хӏадынхалитӏ. Йаднымхалуа дгьаъам, хьзыта йудыруа гӏашӏупхьадзарквынгьи руыс аларцӏатӏ. Аллахӏ йбзирала йгӏацхърагӏумцара акӏ аквхӏчпатӏ. Абара атшытра йаму гӏашӏахӏчпатӏ, ари гьамамызтӏ. Абда згӏарахвыз ауацӏа раковинакӏ аманта ауа тшырджвджвунагьи уже щта уагӏа йрылахӏитӏ агьита, адзыгьи апол йтугьи мшӏыпӏта. Ауи ахъазла ари ангӏаджвыквхӏцӏа, Аллахӏ йбзирала заджв дгӏайын йшӏышвчпауа йхӏван, ари апш хӏгвыгъапӏ хӏхӏван, дцан йхвгӏан зымгӏва гӏайгын йаквхӏыргылтӏ. Аминаретгьи тӏакӏв йхӏырдыуаштӏ. Йауа ухӏвушызтын, ари йанахьпшыхуаш Аллахӏ йдыритӏ. Аллахӏ дизыразхатӏ Напщ Заудин, араъа йфандыта даъан. Йынцӏра духатӏ, уже кӏара йыхьита дгьызгӏайхуам. Ауи йхъаз заджвыкӏ дахьпшуан амаджгьыт. Уахьчӏвала йдырчӏаджьуа амаджгьыт йапхъахауата акыт апны йанырухуаз заджвгьи тамамта йгьидырхуам. Ауаса амаджгьыт агвара сквшыкӏ аныпӏ. Йыздыруада, ари асквш акӏвызтын щта Аллахӏ йтдзы араъа йангӏаныршаха. Акыт ауасаражвква ргӏагвалашвахраквала Къарча-Чкӏвын районла маджгьытта йтагылаз ари заджвыкӏ акӏвын. Ансимшы Гвымлокт йачвыхъарамкӏва йаныргӏалу акытква рбзазагӏвчва рнамысква агӏврымщтуата араъа йырчпун. Маджгьыт шу ауыс ауи акӏвпӏ. Кыткӏ апны маджгьыт дукӏ гылазара атахъыпӏ ауагӏа зымгӏва йзауа. Ауи акӏвымкӏвагьи кӏьадыгв-пхьадзара маджгьыт хвыцкӏ гылазара атахъыпӏ. Гӏвычӏвгӏвыс йгьхӏахьахуштӏ, 2-3 километр дына машина йымма йгьйымама, тшы йымма йгьйымама, йгьхӏахьапӏ анамазква цара. Амсылман йара маджгьыт дцара атахъыпӏ. Ауи ахъазла дасу акӏьадагв рпны тшыткӏ гылазара атахъыпӏ. Йшу ухӏвушызтын, ауи акӏвпӏ йшазлара атахъу, маджгьыткӏ, гӏвмаджгьыткӏгьи мачӏпӏ хӏкыт ахъазла. Ауи закӏыпӏта йгӏвбахауа таразбара маджгьыт йажыпӏ, йандыргылызгьи йгьырдырхуам. Муфтиятгьи йгьырдырхуам, алыгажвквагьи гьаъахым, хабаргьи йаъаквазара дукӏ мцӏуа адуней зпсахыз ауатгьи гьырдырхуам. Амаджгьыт аждзапӏ. Амаджгьыт йапхъахауата йзыргылыз псапа ду гӏайгатӏ. Ауи йпсапа уахьчӏва хӏзыдынхалуа, ауи йпсапа йалахӏырхӏахитӏ. Аллахӏ йхӏвузтын, йпсапа йалахӏахитӏ. Гӏвычӏвгӏвыс уыс бзи гӏаджвыквицӏата закӏ щаквйыргылызтын ауагӏа рыхъазла, ауи йащтахьпшуа, йдырзахвахуагьи уа агьи найыргьи апсапа йапхъахауата йзыргылыз ауи йызцахитӏ. Ауатгьи, я Аллахӏ, рпсапа рахӏагьи дута йчпа, хӏаргьи ауат йырчпаз йхӏрыдзырныс гьхӏтахъым. Амаджгьыт апшта аплитка тарцӏарыквын агварагьи шӏыцта йладыргылхуаштӏ. Аджьба Кьанжела, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза районла Россия асквш абжьагӏвы Россия профессионал анкъвакъвра амуниципал этап акӏвшатӏ. Сынчӏва ръачӏвагӏа азъазара гӏадырбатӏ арайон хвсабигӏзартакӏ рпедагогква: Албыргӏан Алёнушка сабигӏзарта абжьагӏвы Къвач Марьяна, Йынджьыгьчкӏвын Амра сабигӏзарта анхагӏвы Дахъвма Мадина, Псыжвкыт Алашара сабигӏзарта абжьагӏвы Хӏаратыкъва Муслимат, Къарапагва кыт асабигӏзарта анхагӏвы Квабала Алина. Псыжвкыт Звёздочка сабигӏзарта абжьагӏвы Агырба Лилия йакӏвлыршаз абжьара сахӏат йгӏаквчважвитӏ ари швгватра ззалхӏхуа асюжет. Псыжвкыт Звёздочка сабигӏзарта абжьагӏвы Агырба Лилия Россияла асквш абжьагӏвы Россия профессионал анкъвакъвра амуниципал этап апны йгӏалырбаз апхьара сахӏат азгӏвадара хчари ауи рыпахьари магӏын ду шрыму йджьащахъву хъвмарща апкъ йтата йакӏвлыршатӏ. Ларпшра гӏамдара поездла йджвыквлыз ахвыц-хвыцква азгӏвадара йапщылу джьащахъвара щарда гӏаддырдыртӏ, зылахь аквыз амарачкӏвын кытчагӏа рдыррала анорчкӏвынква йаладырхӏатӏ, сабап злу афачӏвпкъыгӏваква гӏаддырдыртӏ. Ауыжвгӏанчӏви арыпхьара стандарт шӏыцква йрыквыргӏапста йакӏвшаз апхьара сахӏат ахъвмарра асабиква джьгарта йалалтӏ, рдырраквагьи гӏадырбатӏ. Ари асквш анкъвакъвра «Воспитатель года» аколлектив Агырба Лиля Магомед йпхӏа дгӏалырхтӏ. Асабигӏзарта апны зымгӏва рапхъа йхӏыргылуа азгӏвадари абызшви акӏвпӏ. Ауи ахӏатырла атема азгӏвадара йазынархата йгӏалхтӏ. Азанятие йшхӏтахъыз апш йакӏвшатӏ. Арайон анкъвакъвра апны йапхъахауа йгылу аместа хӏгвыгъитӏ йгӏагӏгыныс. Россияла асквш абжьагӏвы анкъвакъвра амуниципал этап апны йапхъагылахӏвхауа абжьагӏвы анкъвакъвра арегионал этап Абаза район ахьызла далалуаштӏ. Атема азгӏвадара хӏаквгӏашӏастӏ, рахӏа йхӏаракӏызшва йгӏбатӏ, йауа ухӏварыквын, сквша йхӏацӏитӏта, ари апандемия хӏгӏакӏвнаршитӏта, ауи хӏатырла азгӏвадара атема швабыжта йатахъызшва, асабиква бзита йрылакӏра атахъызшва йгӏбатӏ. Ауи гӏалцӏла ауи атема хӏаквгӏашӏастӏ, азгӏвадара, асабиква рзгӏвадара тшауацӏнарыхра, ауат азгӏвадара шырхчара шатахъу, ушазсакъра шатахъу рахӏхӏвитӏ ансимшгӏадзагьи. Йаргьи хӏа хӏсабигӏзарта апны ауи йаквыргӏапста йапшым ауысква акӏвхӏыршитӏ. Йанщтӏалхуагӏан йапшым амассажква дхӏырчпитӏ. Водные процедуры, воздушные процедуры схӏвапӏта, урышвла ауи апшква дхӏырчпитӏ. Апхьара сахӏатква ауи атема йазцауата йапшым ауысква акӏвхӏыршитӏ. Асабиква даргьи йрымаджьащахъвапӏ, швабыжта йыргвапхадзитӏ, азцӏгӏараква рыхӏтырквын аджьауапква гӏахӏыртуамцапӏ, ауаса хӏынхитӏ. Рыхьызква гӏасашв. Ахьыз ачӏвыйа? Гьажьы. Йауаштӏ. Ари? Хырса. Аригьи? Хьылса. Йауаштӏ. Ари асабигӏзарта анхагӏвчва гвып агӏзара-бжьара йапщылу ауысква рпны йанакӏвызлакӏгьи йхӏаракӏу азъазара гӏадырбитӏ, асабиква руагӏахъара йазынадырхарныс магӏын ду азырбитӏ. Швабыжта сгвы хътӏыта сынхитӏ, сазгӏашыкъта сынхитӏ. Йауа ухӏварыквын, асабиква швабыжта бзи йызбитӏ. Щымтала асабигӏзарта уангӏайра асабичкӏвынква рлакта уантапшрагӏан, ауат рлакта цкьаква рылачкӏвынква анубарагӏан, зынла уаргьи угвы гӏащтӏнахитӏ, анхарагьи йутахъыта уырчпитӏ. Сара съанхауа ссабиква 25 надзитӏ. Йаргьи аквтанай гвып апны сынхитӏта, асабиква хӏара хӏащтапӏ йапшым адырраква рыхӏтырныс, хӏащтапӏ джьащахъвата йхӏчпарныс, апхьара сахӏатква джьащахъвата йакӏвхӏыршарныс. Хъвына Фатима, Харченко Руслан, Къарча-Черкес ахабарква. Зуыс йазъазу агӏвычӏвгӏвыс, ауи йнапӏыла пкъыгӏваз, суратыз йчпауа ауагӏа рпны йанакӏвызлакӏгьи йыхьыз гитӏ, хвы йыквырцӏитӏ. Ауат рыуа заджвыпӏ Гвымкыт абзазагӏв Байрамыкъва Валерий. Сквш щарда Валерий Черкесск къала дтан, уадыргӏвана скыт ахъазла бзиракӏ счпапӏ йхӏван Гвымкытла дгӏахъынхӏвыхтӏ. Ауаъа йнанаркӏыта йыпшцӏа апынгьи, ауи йачвыхъарамкӏва йхвгӏаз адгьыл апынгьи сквшызкьла щтахьла унаскӏьата абазаква зыгӏвнабзазуз атыдзква йыршӏарпшыта ауыхвараква дрылагатӏ. Жора хӏва хӏипхьун йара Шахӏамбиуа Хуранов. Первый день хӏанашӏашва асхъан дгӏайта йаргьи дащтагӏайтӏ агьи. Ари адуней ахъахь, йхӏватӏ, йухаз зымгӏва рацкӏыс, йхӏватӏ, ари акыт угӏайхыз, йхӏватӏ, аъара бзирата йухаз гьаъам, йхӏватӏ, шӏархата йучпаз, йхӏватӏ. Швабыжта сайгвыргъьитӏ, йхӏван, тшгӏасыкӏвйыршан прямо схъапахь бгӏайхӏвгвыщатӏ. Йара ауат ауаса йчкӏвынчва цкьан, чкӏвынчва гвапан. Дджвыквылхуата дгӏасыхӏватӏ: Суыхӏвахитӏ, йхӏватӏ, Валера, йхӏватӏ, араъа хӏахъвдакӏква, йхӏватӏ. Йара щта фольклор агьиква, дамыгъаква агьиква азикӏкӏва акытква дныкъвун, ахӏбачва дырнйауа, дырра змаз дыршӏашвауа гьиуамцара йгӏазикӏкӏлун. Асинква рпны, йхӏватӏ, адамыгъа дакӏква анцӏала, йхӏватӏ. Аткъвымта йаъу зымгӏва, йхӏватӏ, заджв-гӏвыджь ракӏвымкӏва, йхӏватӏ, анахьанат, йхӏватӏ, йгьырдырхуам, йхӏватӏ, рдамыгъаква. Ахӏахъв йанылыркӏвын, йхӏватӏ, йыртахъы-йыртахъымызтынгьи, йхӏватӏ, абанпара йгӏадзынгылуагьи йырбумцаракӏ, йхӏватӏ, йгьырхъаштылхуашым, йхӏватӏ, йгӏазлыцӏыз. Йыртахъымызтынгьи йазхъвыцуаштӏ, йхӏватӏ. Щта ауыла салагатӏ ауи йахӏварала. Салаган ахӏахъв гӏапсарапӏ ауи, салашваджьарныс йгьстахъым, швабыжта йгӏапсарапӏ, уызланхуш ануымам асхъан, гвырхӏала, джьахӏвагӏвацала швабыжта йхӏахьапӏ. Но гвырхӏала йучпауа, джьахӏвала йучпауа, станокла йучпауа йгьапшым. Ари хӏабачваква, рабачваква йшадынхалуаз апшта, ауаса йщаквсыргылан, ауаса йсыргылтӏ бзидздзара. Гӏапсара дупӏ, ауи мшкӏыла гьаъам йызлаучпауа закӏы, мзыла. Уадыргӏвана псайспамцаракӏ щта заман рыцӏа-рыцӏа йхӏахьахауа йалагатӏ. Сгӏвырагьи зджьарагьи сапшын, са сацкӏыс рахӏагьи мчыта йынхаквуз ачкӏвынчваква заджв-гӏвыджь аъан область, ауи асхъан областьын ачкӏвынчваква. Сыршӏашвапхьадза йхӏашӏашваквун ауи запытта ауи асхъан. Ари бзипӏ, ани бзипӏ хӏва закӏ гӏвбакӏ рхӏвун, ауи амкӏва айхӏара зымгӏва йамуа, йшамуа, рбзазара щаквысыз йара ауи акӏвын йызлачважвуз. Саргьи ауат зымгӏва сырпшытӏ агьи хӏва са сшӏа гӏалсххт, сазхъвыцхтӏ. Ари сынхагӏвацауа салагарквын, схӏватӏ, тгӏачвагьи сымапӏ, схӏватӏ. Йгьи сынхара атахъыпӏ, суатрагьи садынхалра атахъыпӏ, аныла закӏ счпара атахъыпӏ. Йызгӏвуа, йшызгӏвыз апш йгӏанхахуа, йсзымтиуа, закӏ сзгӏатнымхуа ацкӏыс, схӏватӏ, тдзыкӏ рыцсыргылпӏ, схӏватӏ, асабиква агьиква. Ну, чвакӏ ахъата, чвакӏ хӏа хӏчва ахъата, хӏабазачва ахъата. Уахьчӏвала Валери акыт уысква дырпщылапӏ, рахвы йырхӏитӏ, ауатра дахьпшитӏ. Асуратгӏварагьи ауыхварагьи гӏамта азгӏайауитӏ. Ауат йгӏашӏыхӏпхьадзаз ракӏвымкӏва, Барымыкъва Валери хӏапхъанчӏвиква йгӏадрысабапуаз апкъыгӏваква азикӏкӏитӏ, ауи ауыс дхънахитӏ, бзи йбитӏ. Датшагьи ауи йаквицӏауа атыдзква рхъышвква джьащахъваракӏ рылайцӏитӏ, хбызшвакӏла амызхьызква аницӏитӏ. Йыдзырныс гьстахъым, хӏсабиква йырдырырныс стахъыпӏ, ауагӏахъа йырдырырныс стахъыпӏ, хӏыбызшва рылазгитӏ. Вот. Хӏистория 3000 надзауата рхӏвитӏ азджьакӏ, 3000 надзауата рхӏвитӏ, хъарата хӏгӏаджвыквлын, хӏапш уагӏахъа зысквшла рыцӏа йдуу мечӏ-сечӏпӏ. Мечӏ-сечӏпӏ, адуней гьыквхым. Ауи ахӏатырла ахъазгӏваца йыдзхырныс гьстахъым. Ауи акӏвпӏ арат зансцӏауа, хвыцкӏ ахӏинамдзузтынгьи, уыла йгӏацӏамшвузтынгьи, уагӏвыкъьузтынгьи, ну йызтахъу йара йбуштӏ ауи. Уадыргӏвана заджвы йайхӏвхуаштӏ, анаъа йанып ауаса. Хӏыбызшва анаъа йанып йхӏвуштӏ, гӏарып бызшвагьи анаъа йанып йхӏвуштӏ, урыс бызшвагьи. Абарауаса абзира дащтата адуней дыквпӏ, дынхитӏ гвымлокт абзазагӏв Барамыкъва Валерий. Ли Заур, Аджьбакь Анжела, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Анбжьагӏвчва, март 12, 13 сахӏаткӏи бжакӏи рпны Къарча-Черкес Республика акъральыгӏва филармония апны Абаза къральыгӏва драма театр анхагӏвчва апшыгӏвчва рыхъазла «Убзаза, хӏыбызшва» гӏарбара йгьи арежиссер шӏа Агача Эльдар йыргылчӏв бзи йыжвбарныс швызхадзахьаз аспектакль «Асас» гӏадырбуштӏ. Ауыла ахабарква лайло анатра алхӏыргитӏ. Ужвы хӏтелебара «Ахьапщ» фонд йгӏалху анатра швапшырныс швахӏрайгвитӏ. Сара Хъвына Фатима бзила швасхӏвитӏ. Йшвхъшвымрашлын, уахъа 17 сахӏаткӏи 15 минуткӏ рпны хӏнатра ацӏыхъва йнахӏырдзахуаштӏ.